Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat subscriber dimanapun berada. Hari ini kita coba dengarkan suara Ereking ini. Ini knalpotnya beli baru, ya. Ini knalpot beli baru, tapi belum dibedel atau dibelah. Ini belum dibelah ya. Cuma dibuat saringan, ya. Jadi saringannya sudah dimodifikasi, ya. Ini saya yang modifikasi. Jadi hari ini kita coba dengarkan suaranya. Tadi saringannya sudah dimodifikasi seperti saringan ini, ya. Oke, ini seperti saringan ini. Jadi hari ini kita coba hidupin motornya, kita dengar, ya. Oke, coba hidupin. Oke, saya hidupin terus. Ada yang mau hidupin? Gas dulu. Jeng. Asapnya ngebul. Oke, jadi kalau lansamnya dia suaranya agak pelan ya. Tapi kalau sudah jalan ini memang setelannya agak ngorok dikit atau setelan basah. Jadi suaranya kalau setelan basah, knalpotnya belum bedel dan sudah dibuat saringan, itu suaranya mantap, ya. Tapi kalau misalnya knalpotnya belum dibedel, terus sudah dibuat saringan dan setelan minyaknya masih kering, jadi suaranya biasa-biasa aja gitu, nggak ada yang lebih. Jadi ini memang udah setelan basah, jadi suaranya suaranya agak kedengaran garing gitu, ya. Gimana Om? Mas Kom. Oke, kawan. Oke kawan, hanya itu saja ya dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.